Sizophula apho uThixo ethetha nathi xa sawuthi siqale le inkonzo sawuthatha unumber 20 asincede umhlabeleli asihlabelele number 20 ukakuthala trivo ukakuthala moya wam qhubela phambili batshontsha lowe ezulwini nasoyisisa Malusi wethu sephezulweni uThixo. Nali ibandla lakho Thixo phambi kwakho ngalemva kwemini. Besiza Thixo abantwana bezomamela ilizwe elisuka kuwe. Siyankolela into okubana umfo kaDansa umthumile Thixo. Aze athethe kumkhonzi kaThixo angafihlisi. Athethe zonke izinto Thixo umthume zona. Khona ukuze yithi yakuvalwa le mini sithi ngenene uThixo sibonile ikhona esihleli kuzo. Kuloko kufuneka siphakame sibheke phambili. Gcina ke Thixo isikhokhelo selibandla lonke. Gcina Thixo abadala, ugcine nje zonke inkokheli, ugcine namalungu ebandla Thixo. Sifumbathe ubunye, sibambane, sithandane. Sikwazi Thixo into yokubana wafa ufela thina. Siyacela lezo zinto zonke Thixo besizithandayo ngegama likaYesu waseNazaretha. Amen. Amen. Sizawuphakamisa umshumayeli wendaba ezilungileyo sawuthatha unumber 255 ithi xa iphela sihlale phansi simlinde inkunzi kaThixo aqhubekeke isigidima siphuphelele ndifuna wena trivo
Mandilibolise ibandla likaThixo ngoYesu obuyayo. Amen. God is good all the time. Ndibulele kakhulu kuThixo wethu kuqala othe wasenzela inceba wasigcina ebudeni besabatha besohlukene ngezolo. Mana ke ndisithi lonke ixesha ulala usenza umfuziselo wokufa awunayo ingqiniseko yengomso. Xa ungena kumondlalo ufana nomuntu ongena eboxini. Uze once wavala amehlo ufana nomuntu obhubhileyo. Uxhomekeke kwinceba zikababa. Siyabulela ke uThixo othe wasigcina wasilondoloza. Kwesibini ndibulele kuNgcitshana nakwisigqeba ngokuthi ndibe kwinxalenye yamadoda amakhulu azothetha kule veki. Nkosi kakhulu ndimbuzile ke into okokuba kutheni loo nto uqala ngam. Because ke ingxaki ngasuqala umuntu andibetha yena kanye ngalaa nto ndandiyichazile kuye ndathi ngase litshonile ngasemsendlini. So that lithi litshona vinci ndibe sendiqinisekile into okokuba sesisemasangweni ngoba amehla wasavuma incam. Wathi naso isizathu ke sibangela into okokuba wathi okwesibini siyenze hayi ngo5:30. Siyabulela ke Ngcitshana. Xa bendibona amadoda endime nawo ndathi kuyahanjwa. Ndiyabulela ke xa ndizokwenza mna i-introduction ndizokwenzela amadoda kwaThixo. Incwadi kaHosea 11. Makasiya ke letha kanye msuthu. Incwadi kaHosea 11. Sijonge khona uverse 8 letha. Incwadi kaHosea isahluko ngu11. Sijonge uverse 8. Yes, ngafunda ke mhlobo. Ingathina ukukulahla Efrayimi, ikunqame Israyeli. Ingathina ukukulahla njenge-Adama, ikwenze ube njenge-Seboyimi. Inhliziyo yam iphethukile phakathi kwam, ububele bam buvuthukile. Nkosi kakhulu. How can I give up on you, Ephraim? Inkosi mayisikele ukufundwa kwelizwi la ngoKristu inkosi yethu. Amen. Manje sithobe inhloko zethu. Thixo wethu lelizwi lakho eli. Mna ndingunyana kaAdam ngenxa yalonto andinawo amandla okulicacisa. Ndingawena njengoThixo ngamandla moya oyingcwele ungalitolika ngoKristu inkosi yethu. Amen. Amen. Isihloko ke esisinikiweyo singabatata ekuthiwa masijongane naso kule veki yonke sisihloko esithi khanize sibonisana. Ndinayo ke into ethi esi sihloko sakhelwe kuIsaya 1 verse 18 esizawuvala ngaye. But phambi kokuba ngabasiye kule text kwakhelwe yona esi sihloko, ibambe into ethi kuye uThixo ayonto emnandi ukubona abantu bakhe bengaliboni izulu. So xa nditshabalala mna okanye xa utshabalala wena asiyonto ephambili kuThixo. Eyona nto uThixo ayilangazelelayo ulangazelela ukuba masisindiswe.
So xana ndizongena esihogweni okanye ndizowutshabalala okanye ndingazoba khona xa uYesu ezothatha abantu bakhe, leyo ayopurpose yakhe but yi-choice yam. So sizohamba ke sijonge loo nto kwinto yonke siyenzayo, mandisiyazi into ethi into esentliziyweni kaThixo kukuhlangula nokunceda ubomi bam nobomi bakho. That is why le verse sivula ngayo esithi ke lo mbhali, how can I give up on you? Ndingathini ukuncama? Sizawujonga ke uIsaya namhlanje, incwadi kaIsaya chapter 1 ngenxa yesihloko sethu. But before siye kuverse 18, uIsaya lona ubizwe ngexesha elalinzima kakhulu kwaSirayeli. Eli gama lithi Isaya lithatha ukuthi the Lord is my savior, okanye lithi the Lord saved, inkosi iyasindisa. So xa ungena ujonga uIsaya, ubizwa uIsaya ngexesha apho ekwakunzima kakhulu. Uzukhumbule ngeli xesha bizwa ngalo uIsaya, indlu yakwaSirayeli yayixhekekile, ingamacala amabini. Nabo ingelilo icebo likaThixo, kodwa uthe akufa uSolomon, baqala ababafana balandana, bathi omnye no, akanawulunga iphume ikumkani kwindlu kaDavide. Nomnye kwela cala wathi no, ayinawulunga ukuphuma ikumkani kwindlu kazibanibani. Kwakho i-civil war among the Israelites. Lakhekeka kabini oluhlanga lamaSirayeli, olunye lase-southern, olunye lase-northern. Now ngexesha ke uIsaya abizwayo, ubizwa kwabubukumkani bona kuthiwa babukamkani bukaJuda. Now xa ujonga uverse 1, i-audience abhala ikuyo ubhalela abantu bakaThixo, ubhalela amaJuda. But amaJuda la awabhalelayo ngamaJuda, ngabantu bakaThixo, uThixo azingomba isifuba ngabo. Now uverse 1 no verse 2, now uThixo ungena as if ingathi uphethe i-complain, ethi uqala asinike i-setup yasecourt yasematyaleni, ngoba ematyaleni sibona ukhona umtshutshisi, ematyaleni ikhona ijaji, ematyaleni ikhona i-witnesses. Now uThixo xa navula umlomo ngoIsaya uthi ivani mazulu, bekani indlebe hlabathi. Kuverse 2 and verse 3, ngoba ndizela abantwana, ndabakhulisa, ndabondla, basuka barheqa kum. Now sisikhalo sikaThixo eso. Remember sithe uThixo ukhalela abantu bakhe, akakhaleli amaFilistiya, akakhaleli amabhabheli, but ngabantu bakaThixo abanikele uThixo umva. Now uThixo ubiza ke ngoku ihlabathi uthi khanize nibe ngamangqina, come ke nizowujonga, ndizele abantwana, ndabakhulisa, ndabondla, ekugqibeleni asuka barheqa kum. Nasi isikhalo sikaThixo, nantsi complain kaThixo ngabantu bakhe abangamaJuda. Uthi ke lo mbhali xa negqitha, now kubuhlungu ke ukulahleka ngamanye amaxesha.
ube uhlele enkonzweni. Because xa ufunda le chapter sisahluko sokuqala sika Isaya aba bantu. Now xa usiya ku verse 3 kuthiwa iesile liyamazi umniniyo nenkomo iyamazi umniniyo kodwa abantu bamabandazi. Sisikhalo sikaThixo eso. Now mhlawumbe iquestion ke ingathi siyayazi masinto kokuba ngaba le ncwadi kaIsaya yabhalwa singekabikho yayingabhalelwa nathi. But iquestion ithi I wonder uThixo xa ejonge mna ejonge nawe akanaso na isikhalo ngam. Ndizele abantwana ndabakhulisa ndabondla bathi bawugqiba naba bandifulathela. Verse 5 unombuzo othi phaya kodwa benini na ewe niphikelele ukubuya umva nifuna nide nibethwe njani khona ukuze nive. NguThixo uadressa uJuda ewe ngoba uJuda ulibele okokuba ngaba wakhutshwa nguThixo ebukhobokeni. uJuda walibala okokuba wake wahamba entlango uThixo wamondla ngemana. uJuda ulibele okokuba ibinguThixo ebevula amanzi elwandle. uJuda ulibele into okokuba ibinguThixo ebemlwela kwimfazwe zakhe. Namhlanje uthi akuzibani ngathi uphumelele alibale ngoThixo. So the question before siya kula verse 18 sifusi isikhala sikaThixo uthi kunini ndizama ukunibiza. Make simjonge verse 5 yaletha. Make simjonge verse 5. That is the question. Nina ukuba nimane ukubethwa nimane ukwandisa ukutyeka. Now yes, Kalet. Yonke inhloko iyafa, yonke inhliziyo inobuvela. Yes. Now uba ukhona xa uyifunda iBhayibhile yesiNgesi mhlawumbe uzoyiva kakuhle la question. Ithini iBhayibhile yesiNgesi? Why would you be beaten anymore? Why do you persist in rebellion? Your whole head is injured, your whole heart afflicted. Now uyabuza uThixo, hey man, uyazi ba uThixo bazalwana akeva kamnandi xa sibethe. Mandiyiphinde, uThixo akeva kamnandi xa singena ezingxakini ngenxa yezenzo zethu. Now is asking uJuda uthi kanye Juda yayiphinda unganqandobetha onobethwa kuyo ngoku. Kwabithi la verse la igqitha number 1 induma zidwele enhloko ukuyoma ewe ezinyaweni. Now uthi ke omnye xa nethetha athi that was the spiritual sickness kaJuda. Now wayegula engqondweni akhona icingayo enhle. Now selehamba inyawo zakhe zigidimela yokwenza into embi. Selisenhliziyweni inhliziyo yakhe icinga into ezimdaka. Selemanele indlebe zakhe ziphulaphula izinto ezimdaka. Now lento sithi ke ngoku kule ndawo ewe ubonile spiritually. Number 2 uThixo mamela. If you continue nokungandithobeli spiritually, the physical destruction is coming. Xa uqhubekeka nokungandithobeli uza konzakala ngomso. Zihlobo make sijonge mhlawumbe uzayiva kakuhle xa njengokuba silapha nje singabazali. Uva njani xa umana uthetha nomntana akho ingakumameli? Ngaba ngathetha nononzwakazi mntanam drop your speed. Magqamfana drop your speed. Asuke lo mntwana ngelixesha wena usithi ekwadini yiyeke lento yohamba ngobusuku uzowudibana notsotsi. Le nto manje usithi kulo mntanam ewe
drop your speed. Olu esi speed uhamba ngaso le teki uyityayo le ntsango uyitshayayo izokonzakalisa. Now azathi umntwana hayi mama hayi tata isiziba siviwa ngodondolo. Now that is exactly ile nto yayisenziwa nguJuda kuThixo. uThixo usebenza as a parent uthi kanye khani ndixangane nifuna ukubethwa kangakanani because ngabangazama lena you are not listening. Verse 10. Viveni ilizwi likaYehova. Siyoma ku verse 15 sizovala inkonzo. Viveni ilizwi likaYehova baphathi baseSodoma. Bekelele indlebe umyalelo kaThixo. Hayi lethe ndifuna liveli ilizwi likaThixo baphathi baphi na mamela imeko yenkokheli zakwaJuda ibehavior yazo ibifana nenkokheli zaseSodoma. Now when uThixo asithi nina zinkokheli zaseSodoma akathethi nabantu baseSodoma uthatha ngebehavior akinkokheli zakaThixo kodwa characters zaseSodoma. Awa ngabantu bakaThixo kodwa i-characters zabo apha kaJuda zaseSodoma. Uthi liveni ilizwi likaThixo nina zinkokheli zaseSodoma. So i-character yabantu bakaThixo umgangatho wabo wokholo ubuhle in such a way that xa uThixo babona i-leadership style yabo ubona inkokheli zangaphandle. That was the standard esasihlile. But masambekelethe Bekelele indlebe umyalelo kaThixo wethu Yes. abantu baseGomora. Iyanina kum le mibingelelo yenu mininzi kangaka. Utsho uYehova, ndidikiwe ngamadini anyukayo eenkunzi zeegusha namanqatha amathole atyetyisiweyo negazi leenkunzi ezintsha nelemvana nelebhokhwe andilinanzile. Xa ndiza kubonakala ebusweni bam, ubani na okufunileyo oko esandleni senu ukugqusha iintendelezo zam. Nize ningaphindi nizise umnikelo wakudla ukhohlakeleyo. Isiqhumiso silisikizi kum. Ukuthwasa kwenyanga nesabatha nokumema intlanganiso, ubutshinga kunye nengqungquthela andinakuthwala. Ukuthwasa kwenyanga zenu namaxesha enu amisiweyo, umphefumlo wam uwathiyile. Asuka aba bubunzima kum, ndidiniwe kukuwathwala. 15. Ekoluleni kwenu izandla zenu ndiya kuwafihla amehlo am kuni, nokuba nandise ukuthandaza andiyi kufa. Izandla zenu zizele ngamagazi. Sihlobo. Now uJuda lo naxa nje ekreka kuThixo kodwa the rituals usazenza. Hayikho ngesabatha bayaya enkonzweni. Hayikho xa kuphela unyaka bayaya kwi-camp meeting yabo. Hayikho bayayihlala imithendeleko because that is just only a religious ritual. Zizinto uThixo bethe mabazenze. In other words, batika nje ilisti. Ebethe uThixo gcina isabatha asayigcina. Ebethe uThixo zilani hayi siyaziki. Ebethe uThixo thathana ngomthandazo hayi bade futhi bayibanhle kuthiwa ngoba bathandaza for ixesha lide banemithandazo emininzi uthi uThixo fine.
sikwazi le nto intle ebesinike yona masingacimbi siyambrayibha uThixo. Now uJuda wenza zonke izinto uThixo, remember, nguThixo ebethe kubo yenzani amadini anyukayo. nguThixo ebethe kubo, ewe bizani qho ngexesha elithile kufuneka nenze ezi sacrifices. Ayizonto abazenzeleyo, nguThixo ebethe yikhumbuleni isabatha. Now bayayenza lento uThixo ebethe makayenze, but problem inhliziyo zabo azikho lento bayenzayo. In other words, yona i-checklist i-right, i-obedience yabo kumthetho i-right, but i-relationship yabo noThixo ayikho. In other words, the compliance officer xa isenza i-checklist ibaphuma phambili because they were doing everything into right nenhle, kodwa ngexesha bayenza bathi into ongazoyifumana Thixo inhliziyo yethu. Yabazana sidithe ke yabhalwa ke le ncwadi ibhalelwa uJuda. Noko thina bantwana bakaThixo amhlamba sichaphazeleke kezi zinto. Kubuhlungu ukulahleka uphethe iBhayibheli. Juda wenza yonke into, but njengoba yenza lento kuthiwa akayekanga ukwenza izinto ezimdaka. Bacinezela abantu, they oppress the people. Hayi bayasikhupha isishungu because yimfanelo, bayayigcina isabatha yimfanelo, bayazila because that's what the Lord want. Kodwa into bangasoze bayenze yilento yophatha omnye umuntu kakuhle. Now that's what the devil is doing to us. Usathana ufuna sibe specialist ekwenzeni the requirements of the law, kodwa singabi nalo ixesha lomuntu. Kuthiwa eyona nto number 1 eyayiyi-crisis kwaJuda yayi-corruption, buqhophololo inside the people of God, kuqhuma i-corruption. Number 2 kuthiwa inside kuba phakathi kubantu bakaThixo kwakuqhuma ukucinezelwa, kuthiwa ityala labantu abangenamali lalingakhathalwa nokukhathalelwa. Kuthiwa abahlolokazi babengahoywanga. Kuthiwa ngeli xesha abantu bebonwa bayasokola, as long bona kuthiwa hayi, let's tick the box. Now hence esithi uThixo jongani ndidiniwe ile mibingelelo yenu. Hlobo zami esithandekayo, sometimes singakwazi ukuyigcina isabatha from sunset to sunset, but the question is, uyamazi na umuntu kaThixo? Sometimes singanazo as week of prayer sithandaze, and very powerful prayers, but the question is, siyamazi na umuntu kaThixo? Sometimes singazenza inkonzo zokuzila, sizile futhi ngoba ithi conference ayike masizileni kule weekend siyenza because kuthiwa masithini kanene masiyenze, but inhliziyo yona ayikho kuloo nto yonke. There is no peace among us. Now xa sisiya ke ngonje phaa kuverse 18 kesi sihloko kuthiwa khanize sibonisayo. Now uThixo ke ngoku ubiza uJuda obole onjani. Now ubiza abantu abenza izinto ezirayithi ngokomthetho kodwa ngokwenhliziyo zabo bemkile kuThixo. Uthi come, let us settle the matter. Make siyixoxeni le ndaba. Make siyixoxeni le ndaba. So xa siqala ke le veki yomthandazo, now umuntu ngamnye unoxanduva lokuthi
Nkosi ndicela undigoqa-goqe. Because usathana ngamanye amaxesha abantwana, uyazi usathana akekho thathi xa size enkonzweni. Now usathana kanayinewari, but eyona nto eyenza usathana makangcangcazele, it is when we love each other. Because uyayazi, when we are united, uyayazi ukuthi nomthandazo wamakholwa abambeneyo uyingozi kusathana. Now usathana akanaxesha lethu xa simana sisiza apha enkonzweni, because uyayazi ikhona ipossibility yokuza kodwa inhliziyo ayikho kule ndawo. Go and say to Sister White, kuthiwa usathana udastadishe nentshumayelo yomshumayeli, ajonge okokuba uzowushumayela ngantoni, athi ogqiba akhoze i-distraction apha endlini kaThixo. So xa siqala ke le veki yalo mthandazo, athi uThixo, remember lo mntu uthi khanize sibonisane, number 1 akanyanzelekanga okokuba asibize, because bendibukele this morning, this afternoon, kusonyulwa inkokheli entsha yombutho. Now kuthiwa kuqala uvotwa ngo-6, kuyavotwa kujongwa ngubani ozawuphatha ngoku apha lo mbutho. Nyani zaphuma iziphumo, kwangena a young man ena 39 years, yiyo ngoku ezawuphatha lo mbutho. Now mamela ke, ubungozi bokubekwa kwiposition ngumntu ebekubekile ethanda ngaphinda akususe. Now i-advantage kaThixo, unguThixo, ubuthixo bakhe, mna ndingudanster, andinanto ndiyenzileyo. Khange uThixo ungumdali, he is the creator. Hence uThixo engena existence, engena siqalo, because yena uThixo uphila ngapha ke-boundaries zesiqalo. So lo Thixo ke osibizayo xa sizovala, unguThixo enyanisweni, angaphila without you, angaphila without me, but akumnandanga kum ukufa kofayo. Xa uThixo ebesoneka isibhakabhaka besingekho thina, xa uThixo wayesenza ulwandle sasingekho thina, xa uThixo wayesenza iintaka sasingekho thina. So uThixo unguThixo sasingekho, but usinika the privilege uthi come. IBhayibhile esingesithi come now, not tomorrow. Now uThixo sithi come now, it is because there is a high possibility yokuba tomorrow may never come. So xa ekuthiwa come now, let's settle the matter. Aphinde aziphendule athi uThixo nokuba izono zenu bezibomvu. So but ukuxolelwa kwezono zethu kuxhomekeke ekuvumeni kwam nasekuvumeni kwakho. So sizongena kumthandazo ke ngoku. Before we start this week of prayer, each and every person ake athi Nkosi, I am so sorry. Because sometimes kulula ukwenza imithandazo sitha sincedise abanye abantu kwimithandazo yabo, silibale ukuthi dala Yehova ngaphakathi kwabo. So as we start le veki, xa uThixo esithi come now, iza ngoku, mna ndinguThixo ndiza kuhlamba, ligazi lakhe yedwa bantakwethu elinokwazi ukusinceda. Athi uPawulos ndithi ndifuna ukwenza into elungileyo. Uthi ufuna ungahlebi usekuhleba, usikufuna ungabi namsindo usikuphuthula kumsindo, usufuna ukwenza into elungileyo sokuvela into emdaka. So singaboni by birth,
Yiloo nto ke xa when the opportunity comes kule veki kuthiwa khanize sibonisane. Akwaba umuntu ngamnye kulena iveki. uDavide ndiyamthanda emva kokuba uDavide ebhaqile. Because sometimes uThixo ohlobo sithanda ngalo uke asiyeke sibaleke nezizono zethu. Wamyeka uDavide wazenza zonke izimanga zakhe. uDavide wangukumkani. Wade wazala umntana uThixo umjongile. Wathi hey le nke izawuthi ifele. Wathi uThixo wena khawuza wathumela uNathan. Xa nafika kuye yazi ngamanye amaxesha siyasecinga uThixo akasiboni. Athi xa uThixo. Now masingacingi xa uThixo akathixo akasiboni. Rather bantakwethu umuntu ngamnye ozaziyo ukuthi ngumoni athi Lord I am sorry. Because uYesu right now usahleli kwisihlalo sokuthethelela. Usahleli uYesu kwisihlalo senceba othi how can I give up on you? Asiqala le veki asiyazi siphethe ntoni. Mhlawumbe sizayigqiba mhlawumbe sizoyigqiba. Kodwa xa sicula Msuthu unumber 255 sizongena kumthandazo othi ndifuna wena Yesu. Nobody will pray for each other, but each and every one among us sawuthatha only 2 minutes only. Ake umuntu ngokwakhe athathi kona yakhe kule nkonzo athi Lord I'm sorry. Because ngamanye amaxesha si good ekuthandaze ekuncediseni abantu ekuthandazeleni ingxaki. But ambalwa amathuba apho ke ndithi inkosi ndisokoliswa ngumsindo. So lo mthandazo sizongena kuwo namhlanje xa sivula le veki yomthandazo ngumthandazo ospecific. That's why kungekho umuntu ozokuthandazisa you mna ndedwa kufuneka ke ndixelele uThixo leke ndisokolisayo. Be specific. Thixo ndisokoliswa ngumsindo. And akhona amandla egazini. As we sing to number 255, sit down kunye nobomi bakho. Unento ethi uThixo uthi akumnandanga ukufa kumuntu ofayo. Okugqibela ibambe uthi uThixo kuJuda ukuba Juda awufuni ukundiva ndilungisa iswazi labahedi lukohlwayo. Bazalwane uyakwazi zizinto omsuthu ezinzima ezi. uThixo uyakwazi ukulungisa iswazi eliphalo umuntu ongakholwayo xa elungisa isimilo sikaleta. But before uThixo afike apho uqala uthi come let us reason together. But when you fail to come, khumbula the punishment is coming. Ngeli xesha athethayo uIsaya bebengeka invadwa. But emva kweminyaka remember uIsaya uthetha nabo for 40 years to 50 years kuthiwa come let us reason together. Wade wathi uThixo ndimncamile. Wathumela amaBhabheli, wathumela amaIsiriya, wathi hleze bazova kabuhlungu. There are times uThixo asusi protection athi ngoku zababeka bahambe ngolhlobo afuna uhamba ngalo. Ngamanye amaxesha sibona izinto zingalungi kanti uThixo uyathetha nathi. So xa sizongena kulo mthandazo only 2 minutes. Ingababeki abasezibhedlele. Zikungababeki ngoku abantwana bakho. Uzuke nje uthethe nawe noThixo kwikona yakho only for 2 minutes. And then after 2 minutes sivale inkonzo. Saphinda sibabeke wena abasezibhedlele nabagulayo. Sababeka kodwa ngoku khawuke wondlane wena. Because le veki asiyazi phethe ntoni. Nama ndiyazi nawe kodwa masiphume apha singabaxolelweyo. Zesithi noma sigagana namaBhabheli ngaphandle sathi uThixo you are for your sins are forgiven.
sikhulu 255 each and everyone apha le nkonzo yasevuselela ke inkulu udwa ugqiba uye kwindawo ozowuthatha only 2 minutes ukuthethe noThixo wakho umthandazo ozowenza 1 ngumthandazo ocela uxolo the prayer of forgiveness and the prayer of surrender umthandazo wokuzinikela othi dala Yehova ngaphakathi kwami inhliziyo ehlambulukileyo that's all udwa ugqiba uthi amen. That's all. It can be only 1 minute prayer. If usokoliswa yile ndikusokolisayo nam lindisokolisayo ungageneralize uthi Thixo ndinengxaki nansi ingxaki yam awuzoyichazela mntu ichazele uThixo asiyeke msuthu. Just only for 1 to 2 minutes. Please be honest. Thetha noThixo, uthetha noThixo ngokunokwakho so that uzaweva amandla xa uphakama kuloo kona yakho, xa uphakama kuloo ndawo uzothandaza kuyo uzamva umoya kaThixo, uzamva uThixo. Just only surrender yourself uzonake uthi Lord I am sorry. Ujonge xa uphakama uphuma ngala mnyango ugoduka.
singabaxolelweyo. Xa uthandazela umsebenzi uThixo angathi wait. Xa uthandazela inkosikazi uThixo angathi wait. Kodwa xa uthandaza usithi Lord, I am sorry, uthi Thixo right now, you are forgiven. So hamba apha uyazi into ethi you are forgiven. Nguwe ozawuphuma usigweba, yena uThixo xa ejonga wena xa uphuma siqala leveki, siqala singabantu abatsha. Akwaba xa usithi Thixo come, let us reason together. Hence namhlanje besisithi the first step sistep esithi dala Yehova ngaphakathi kwabo, inhliziyo ehlambulukileyo. Thixo makasomeleze, uThixo nipha amandla waYesu, amen. Masibe ngenyawo. Thixo omthandekayo osekhaya izulu, umdali wezulu nomhlaba nemithombo yamanzi, asikambona uThixo fana kunye nawe. uThixo olangazelela okokuba wasisindiswe. Xa sichabalala Thixo sizawuchabalala kuba thina sikhethe ukuchabalala. But ubabalo lwakho neenceba zakho zona zinga singasindiswa. Nantsi iveki esingayaziyo isiphethele ntoni. Ukuba Thixo wethu iphethe indaba ezimbi, sicela ungangeni kwezo ndaba, sihamba sodwa. Nceda mzali, hamba ngaphambili. Ukuba Thixo omthandekayo le iveki iphethe indaba ezimnandi, whatever great and big news eziphetheyo, zezingakulinge zisenze nathi sifane noJuda silibale ngoThixo oyiprovider. Nabaka abantu bakho endiyinxenye kunye nabo, siya kumakhaya ohlukeneyo, siya koGoliath abohlukeneyo, siya kumathafa ngamathafa ohlukeneyo. Kodwa siyala uyiqala ungekho ezimpilweni zethu. Nayiphina ke i-challenge esawujongana nayo, wena njengoThixo hamba ngaphambili. Kakade unigorha emfazweni. Kakade ungugqirha omkhulu. Kakade usisonke saklapha. Yoloo nto sisithi, nceda mncedi, nceda mzali. Nathi xa usithi ngokuhlanje uthi, how can I give up on you? Ungathini usincama? Enkosi ke ngoverse 18 ubiza abantu abamdaka, ubiza abantu abanetshiki, but uthi come, let us reason together. Alwaba ke ufefe nobudlelwane bonoyingcwele nothando likayise uThixo wethu lungaphumla kuthi sonke adabuye uYesu, amen. Ekupheleni